Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'utsi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong ajunan sè molja, guru kita bersama, guru abdhina, guru ajunan, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Khadri, ajunan sè molja Kiai Haji Hasan Basri, beliau selaku Ketua Majelis Jam'iyah Silaturrahim, ajunan sè molja Kiai Haji Ubaidillah, ajunan sè molja Kiai Haji Rafi'i Irsyad, tor ajunan sè molja Kiai Haji Ali Makki, tor sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para asatid, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Amin. Sè jhughân abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utamaèpon Bapak Kapala Dhisa, Dhisa Kebbhun Agung. Tor jhughân sè abdhina hormatè tuan rumah sahibi hadhil hajah malem arè samangkèn, ajunan Bapak Muhammad Amir sakaluwarga. Tor sadhâjâ para rabu, hadirin wal hadirat, sadhâjâ undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ malem arè samangkèn kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah, èyèdinin sareng Allah, bisa tapangghi neng sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja, sèttong tempat sè èridhâin sareng ajunanèpon Allah dâlem rangka acara doa bersama 1000 hari atas wafatèpon almarhum Bapak Abdurrahim. Sè malar moghâ kalabân barokana acara ka'dinto, almarhum sè malem arè samangkèn ampon dâpa' ka sè buwârèna, malar moghâ èsapora'a sadhâjâ dhusana bân Allah. Èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ bân Allah, èpasalameddhâ dâri sèksa kobhur, tor malar moghâ kobhurrâ astana dhâddhi raudhah min riyadil jannah, kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Bân kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir è ka tempat ka'dinto, malar moghâ sareng ajunan Allah èparèngè lanjhâng omor, sehat wal afiyah, barokah rezekkèna, barokah na' potona. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, sambil menunggu beliau sè marèna bhâdhi aparèng bhâbhulângan, bhâbhulângan, bhâbhurughân, bhâbhurughân ka kaulâ ajunan, beliau Kiai Haji Muhammad Khadri. Samangkèn beliau ghi' parappa'na ngèssè'è, marèna pinda. Dhân kaulâ èmot bâdâ sèttong hadis. Hadis ka'dinto para rabu hadis sahih sè èriwayattaghi sareng Imam At-Tirmidzi dâlem sèttong riwayat. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "La tazulu qadama abdin yaumal qiyamati hatta yus'ala an arba'i khisal." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, manossa, kabulâna Allah, kaulâ ajunan ka'dinto para rabu sadhâjâ ghu'-lagghu' bilâ neng arè kiyamat, akan diminta pertanggungjawaban kalabân empa' macem pertanggungjawaban. Ponapa ka'dinto? Sè partama, an umrihi fima afna. Kaulâ ajunan ka'dinto ghu'-lagghu' akan diminta pertanggungjawaban neng arè kiyamat tentang omor kaulâ ajunan salama odi' bâdâ è alam dhunnya. Bilâ kaulâ ajunan ka'dinto salama odi' bâdâ è alam dhunnya, bânnya' kalakowan-kalakowan bhâghus sè èkalako sareng kaulâ ajunan, maka kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng ontong neng akhèr. Amin. Tapè sabhâligghâ, bilâ kaulâ ajunan ka'dinto salama odi' bâdâ è alam dhunnya, kalakowan sè èkalako kaulâ ajunan ka'dinto melanggar terhadap parènta-parènta Allah, maka ngastètè kaulâ ajunan ka'dinto para rabu akan menerima apa yang sudah kita lakukan selama hidup di dunia. Mangkana torè, mompong ghi' andi' kasempadhân, dhâr ghi' parèngna lanjhâng omor kabbhi. Palebur alako kabhâghusân. Ya, walaupun orèng alako kabhâghusân ka'dinto para rabu jhâ' lakar la rajâ ujiyân. Rajâ uji'na. Aponapa sabâb ma' rajâ uji'na, ma' bânnya' uji'na orèng alako kabhâghusân? Karna ghu'-lagghu' ka'dinto para rabu nèng-kennèngnga jhughân luar biasa. Ponapa? Sowarghâ. Ijâ' rèng sowarghâ, Ka'. Maka kodhu usaha jhughân kodhu luar biasa. Sowarghâ. Sè ka'dimma ca'èpon, sowarghâ ka'dinto para rabu nikmatnya luar biasa. Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, dan nikmat yang tidak pernah terlintas oleh hati. Ya ghu'-lagghu' sowarghâ. Mangkana usaha kodhu luar biasa. Ya, mon ghun nèng-kennèngnga kipas angin. JJS. Èngghi napa bhunten? Karna ka'dinto para rabu ghu'-lagghu' sowarghâ. Nikmat sè luar biasa. Kita èparèng bân Allah. Mangkana odi' bâdâ è alam dhunnya ka'dinto, hakikat kaulâ ajunan salama odi' bâdâ è alam dhunnya ka'dinto nanem. Kalakowan-kalakowan ka'dinto para rabu bhâkal dhâddhi tanemman kaulâ ajunan. Bilâ abâ' nanem-nanem ka'dinto para rabu tanemman-tanemman sè bhâghus, maka ghu'-lagghu' bhâkal mettèk buwâ sè marè ètamen salama odi' bâdâ è alam dhunnya. Kaulâ bâ èmot, marèna terrossaghina hadisna. Kaulâ bâ èmot. Dâlem sèttong riwayat laèn, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pernah sèttong bâkto lep-salèpan bân mayyit. Orèng sobung omor, lep-salèpan. Kemudian, marèksanè Ghustè Kanjeng Nabi ka sahabat. "Sahabat," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "mayyit nèka mayyit istirahat napa mayyit nèka mayyit sè sengaja èpaistirahat bân Allah?" Takerjhât sahabat. Ma' bâdâ mayyit istirahat bân mayyit sè sengaja èpaistirahat. Marèksanè sahabat ka Ghustè Kanjeng Nabi. "Mal mustarih wal mustarah minhu?" Ponapa ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi sè èmaksud mayyit istirahat bân mayyit sè sengaja èpaistirahat bân Allah? Kemudian, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pas adhâbu, "Al-abdul mu'min yastarih min nasabid dunya wa adaha ila rahmatillah." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, kabulâna Allah, hamba Allah yang beriman, Lebur alako kabhâghusân, imanna luar biasa. Maka orèng ka'dinto bilâ ampon sobung omor, yastarih min nasabid dunya wa adaha ila rahmatillah. Bhâkal istirahat. Istirahat dâri ponapa? Min nasabid dunya wa adaha ila rahmatillah. Istirahat dari sesuatu yang meletihkan, wa adaha, dan sesuatu yang menyakitkan di dalam hidupnya, ila rahmatillah, menuju kepada rahmat Allah. Dhâddhi, mon orèng lebur alako bhâghus, bilâ èdhikanè bân Allah, ghu'-lagghu' bhâkal èpaistirahat bân Allah. Anapa? Kan ka'dinto para rabu cè' pon sè ghellâ'. Kalakowan-kalakowan sè èkalako kaulâ ajunan ka'dinto bilâ kalakowan bhâghus, lakar la rajâ ujian, rajâ tantangan. Tapè bilâ ampon sobung omor, èpasalamet. Istirahat. Amin. Malar moghâ almarhum ka'dinto saka'dintowa èsapora sadhâjâ dhusana bân Allah. Kèng ngastètè, bâdâ lanjutna. Mon tabâligghâ, wal abdul fajir, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, mon teppa' ka orèng sè ta' toman lebur alako kabhâghusân sakalè. Ka'dinto ghu'-lagghu' bânnè mayyit sè istirahat. Bilâ èdhikanè bân Allah bânnè mayyit sè istirahat, tapè pasèra? Yastarih minhul ibad wal bilad wasy syajar wad dawab. Sè istirahat ka'dinto para rabu bânnè mayyit, tapè pasèra? Orèng-orèng sè ghi' bâdâ omor istirahat. Ghulâ bân embiyan sè istirahat. Anapa? Karna ka'dinto para rabu mon teppa' ka orèng sè ta' patè lebur kalakowan ka'dinto para rabu ta' pernah alako bhâghus sakalè, bânnè mayyit sè istirahat, sè ghi' bâdâ omor. Ta' langkong. Orèng nèka mon sobung omor kan bâdâ duwâ'. Mon lebur alako bhâghus, takerjhât bhâghus. Innalillah. Kan bânnya' rèng adhâbu. Wah, tadâ' omor la. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Èman, padahal orèng bhâghus. Persaksiannya persaksian bhâghus. Èngghi napa bhunten? Yâ, mon pas teppa' ka sè lebur nget-nengnget. Wah, tadâ' omor la. Alhamdulillah. Matè la. Iyâ. Tadâ' la. Dhâddhi, men innalillah walhamdulillah. Anapa? Ijâ rèng pas istirahat, Pak. Sè ghi' bâdâ omor istirahat. Mayyit ta' istirahat. Mangkana, al-bilad, naghârâ bhâkal aman. Wasy-syajar. Oh, majâ' anu. Kènè'è èhona, Ka', èhona. Kala' dheng-seddheng bhâi, Ka', ta' sholawat, dheng. Tes, tes. Oh, sip. Pon, roko'. Jhâ' obâ polè. Ah, nèka seddheng, ta' dikella. Ghâghâ nèka. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi nèka para rabu, al-bilad, naghârâ bhâkal aman. Kampong aman, dhisa aman. Anapa? Ijâ rèng la tadâ'. Sè nget-nengnget la tadâ'. Wasy-syajar, ka'-bhungka'an bhâkal aman. Sè asalla ta' toman panèn, panèn polè. Anapa? Palakona la tadâ'. Wad-dawab, embi' aman, sapè aman, ajâm aman. Anapa? Ijâ rèng la tadâ'. Kèng sè kodhu pèkkèr sèttong. Bilâ tadâ' sèttong, kadhâng tombu sè anyar polè. Mangkana torè kaulâ ajunan, mandhâr kaulâ ajunan sadhâjâ sè akompol bhâkal dhâddhi orèng sè salamet kabbhi. Na' poto salamet, bângaseppo salamet, kaluwarga salamet, malar moghâ ghu'-lagghu' apolonga neng sowarghâna Allah. Nah, kira-kira apa yang harus kita lakukan? Mompong kaulâ ajunan ka'dinto ghi' èparèngè kasempadhân bân Allah, kalakowan-kalakowan sè matèngghi dârâjhât ghu'-lagghu' bilâ èdhikanè bân Allah bhâkal dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Torè, kaulâ matora. Tong, orèng nèka mon terro tèngghi dârâjhât bhâkal dhâddhi orèng sè husnul khotimah, pajhân semma' ka Allah lèbât Qur'an. Pabânnya' maos Al-Qur'an. Anapa ma' kodhu Al-Qur'an, ghi? Orèng nèka mon lebur maos Al-Qur'an, napa polè sampè' hafal Al-Qur'an? Mon ngoca' ka hafal bâk malarat. Anapa ghulâ bân embiyan la po-seppo? Èngghi, po-seppo. Bilâ la seppo nèka para rabu, terutama mon la andi' kaluwarga. Ka'dinto para rabu, bânnè ta' bisa, bisa asalkan andi' semangat. Bisa, bânnya' orèng-orèng hafal Qur'an seppo, bânnya'. Kèng acora' mon ghulâ bân embiyan malarat. Anapa? Ma' dhâddhiyâ ka tingkatan hafal, maca bhâi kadhâng èkala' bulân pasa. Èngghi napa bhunten? Kèng mon embiyan andi' semangat, ya torè, bhâghus, ya. Padâ bân surat Yasin ka'dissa'. Mon èbâca reng-bhâreng, hafal. Por sekali lagi, reng-bhâreng. Mon èdina kadhibi', jhâ' dina'an kadhibi', tako' èkennèng bâca saparo. Padâ bân orèng ngimamin è masjid wa imma neng è mosolla, ka'dissa' para rabu mon perpa'an pèkkèran cè' asambhungnga maosa surah Al-Kafirun, èyatorè. Mon perpa'an asambhung pèkkèran, èyatorè. Kèng mon perpa'an ta' asambhung, jhâ' maca'an Qul ya ayyuhal kafirun. Napa? Ta' ghellem dâpa'. Alèng-lèng neng wala kadhâng. Wala. Enjân makmum, ma' ta' ghellem dâpa' dâri wala. Mon perpa'an pèkkèran ta' asambhung. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Nèka para rabu. Iyâ pola abâ' ka'dinto para rabu ta' bisa neng tingkatan hafal Qur'an, pola pas bisa neng è tingkatan orèng-orèng sè lebur maos Al-Qur'an. Amin. È ka'dhi' bâri'in kaulâ ajunan ka'dinto para rabu èparèngè sèttong bulân luar biasa. Bulân istimewa jhât lakar èsadhiyâ'aghi bân Allah. Sè ka'dimma bulân Ramadan ka'dinto para rabu satu bulan kaulâ ajunan latihan. Latihan alako bhâghus. Napa'an latèna neng bulân Ramadan? Sè asal abâ' ta' toman maos Al-Qur'an èberri' bulân Ramadan, lebur maos Qur'an. Karna ta' langkong kaulâ bân panjhennengngan mon bânnè bulân Ramadan kadhâng malarat sè ngajhi Qur'an. Ramadan kadhâng ghi' osa jâ-kajâ. Èngghi napa bhunten? Ma' ontong bâdâ bulân Ramadan. Duwâ', kaulâ bân empèyan neng bulân Ramadan latihan ta' abhânta'an orèng. Tako' mon la bulân pasa sè abhânta'na orèng. Anapa? Pasa'an. Terutama empèyan. Binè'an. Kan mon pasa'an cè' tako'an. La, jhâ' arasanan. Arapa? Bulân pasa. Dhâddhi marè mon arè bulân pasa, ngantengnga polè. Padâ bân orèng ghi' perpandung-ngandung. Mon perpandung-ngandung, tako' arasana orèng. Anapa? Hamil. Marè hamil, ngantang polè. Kèng lebur mon perpandung-ngandung, rojo' kabbhi, tako'. Kan cè' pon istilah Madhurâ bâdâ èlmo nèka èlmo cek-kocek, no. Kan mon perpandung-ngandung nèka bânnya' pantangan. Sènga' jhâ' ko-pakowan. Sènga' sè lakè' jhâ' ko-pakowan mon perpandung-ngandung. Mon pas sè lakè' perpa'na nokangè dâ' remma. Sènga' jhâ' ajhuluwân anduk luar labâng dâlem labâng. Sènga' jhâ' anyo'onan, jhâ' aban-surban alèt-lèlèt. Tako' pas alèlè' temmonè. Oh, kon. Èngghi nèka sè koca' èlmo cek-kocek. Wah, Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka èparèngè sèttong bulân luar biasa, ta' bhânta'an orèng. Tello', kaulâ bân empèyan èberri' bulân Ramadan nèka para rabu sabbhâr, èngghi napa bhunten? Sabbhâr, latihan cè' latèna, wah ngoca', ontong pasa'an, bânnè pasa'an nèka romen mèngko, Pak. Èngghi. Latihan bulân Ramadan. Kerrong mon la èkèr-pèkkèr ka mangkèn bulân Ramadan. Mon la maso' ka bulân Syawal, enga' mangkèn, mangkèn Syawal la para' akhèr ampon èngghi. Kerrong mangkèn ka bulân Ramadan. Suasana-suasana Ramadan ta' kèra èpangghi neng bulân-bulân sè laèn. Kaulâ bân empèyan nèka sè kakerrong neng pasa'an sèttong. Napa? Adzan maghrib. Iyâ, jhâ' pas ngoca' iyâ. Adzan maghrib. Mapa adzan maghrib, kè? Jhâ' lakar maghrib sè tè-tètè. Jhâ' ghi' la dâpa' ka dhuhur kaulâ bân empèyan pas ngoca' karè satengnga arè. Berarti sè èbitong maghribbhâ malolo. Ghi' la asar pas ngoca' korang bârâmpa jhâm. Ta' ghellem dâteng maghribbhâ èkonè'è, Mbah. Nyarè malem. Ngabuburit. Ghi' la dâpa' ka maghrib pas ngoca' alhamdulillah. Bâdâ sè ta' patè kakerrong neng bulân pasa. Napa? Adzan Isya. Pas ngoca', "Huh, la tarawiyâ polè." Aghi atanya, "Ollè bârâmpa malem tarawiyâ?" Èngghi napa bhunten? Tarè adu'a ka Allah, malar moghâ Ramadan ri'-bâri' ter ta' dhâddhi Ramadan terakhir. Ter ghi' tapangghi bân bulân Ramadan-Ramadan sè bhâkal dâteng. Amin. Ter ghi' palanjhâng omor bân Allah. Dhâddhi nèka para rabu, pon, Qur'an. Qur'an nèka bilâ lebur èmaos, ka'dinto manfaatta cè' rajâna. Luar biasa manfaat-manfaat orèng-orèng sè semma' ka Al-Qur'an, kamoljâ'ân, kaistimewaanna ka'dinto bânnè ghun èparèngaghi ghu'-lagghu' neng akhèrat, tapè ka'dinto para rabu èparèngaghi bân Allah molaè ghi' kaulâ ajunan ka'dinto bâdâ è alam dhunnya. Ponapa kaistimewaan, kamoljâ'ânna orèng-orèng sè semma' ka Al-Qur'an, lebur maos Al-Qur'an, sè èparèngaghi molaè ka'dinto para rabu ghi' bâdâ è alam dhunnya sareng Allah? Tong, ka'dinto orèng ka'dinto bhâkal èpalanjhâng omor bân Allah. Amin. Dua, kecerdasannya tidak akan pernah berkurang. Bhâsana ghulâ bân sampèyan ta' ngalolè. Orèng nèka mon semma' ka Qur'an malarat sè ngalolè, Ka'. Ghulâ tapangghi, pon, bânnya' conto-conto, terutama yang menjadi contoh luar biasa, ghulâ mangghi'in neng daerah Pamekasan nèka bâdâ namana Dhisa Baru Bârâ'. Waru Barat, Baru Bârâ'. È ka'dissa' para rabu bâdâ sala sèttong bu' nyai omorra 209 taon. Ko ta' la kasambu'. 209 taon. Beliau ka'dinto luar biasa, sehat, ghi. Ternyata kunci sukses beliau, amalan yang diamalkan setiap hari oleh beliau, beliau ka'dinto ta' ghâ'-pegghâ' dâri lebur maos Qur'an. Molaè ghi' ngodâ nyerrat, èserrat, èserrat, ètolès, ètolès, ètolès. Ka'dinto para rabu, pas èyatammaghi, èamallaghi, terros sampè' mangkèn sampè' hafal. Ijâ 200 taon. Ghulâ bân sampèyan sè sabidhâk jhâ-ngajhâ. Polè mangkèn, Ka', omor nèka mangkèn terapas. Èngghi napa bhunten? Terutama kanca nèka lakè'an. Lakè'an nèka terapas mangkèn, mon. 30 la bânnya' obâna, mon. Jhâ' ghellâ' bâ'na sè maobâna ka rèng lakè'. Bapa' rèng binè', kè. Iyâ, bânnè ghulâ sè adhâbu. Sèra? Nabi Muhammad. Bân sampèyan ghi' bhuru ngèdhing kabhâr. Nabi Muhammad nèka du'a ka Allah. Napa'an du'ana Nabi Muhammad? Torè bhârengngaghi, marèna lanjutta sambil menunggu beliau. Allahumma inni a'udzubika min jaris su', wa min zaujin tusyayyibuni qablal masyib, wa min waladin yakunu alayya rabban, wa min malin yakunu alayya adzaban, wa min khalilin makirin. Nèka du'ana Nabi Muhammad. Kadhi ponapa dhâbuna Nabi? "Allahumma inni a'udzubika min jaris su'." Ya Allah, dhâbuna Nabi, abdhina nyo'on dâ' ka ajunan Ghustè kalabân kamoljâ'ânna ajunan, ya Allah, jhâuwaghi abdhina ka'dinto dâri tatangghâ-tatangghâ sè korang saè. Dua, "Wa min zaujin tusyayyibuni qablal masyib." Bân abdhina nyo'on dâ' ka ajunan, ya Allah, kalabân kamoljâ'ânna ajunan, ya Allah, jhâuwaghi abdhina ka'dinto dâri pasangan-pasangan sè matombuwân obân ghi' ta' dâpa' ka bâktona. Sèra? Neng-neng, Ka', ko' ghi' aghighir ka binè'an. Bân jhâ' ro'-noro'. Nah, anèka mon bâdâ kasempatan pangajiân. Bâ, mon bânnè pangajiân, jhâ' aghighir. Èkaromen mangkè kèyaèna. Bu', èdu'aaghin bi' ghulâ sampèyan sè hadir termasuk sowarghâ kabbhi. Lè sabbhâr, neng, neng, neng. Apa jhâ' nèka sompek, Ka'? Nèka nèka compo' sompek nèka. Apa mon ta' sambi padâ nèka? Jhâ' nèka kabbhi kalako, dâ' emma sè sassa', dâ' emma sè aghindhung ana'. Nèka, wah, kabbhi bâdâ. Dimma mèkkèrna otang, dimma mèkkèrna kreditan, ebbang la nagi malolo. Bu', bi' ghulâ èdu'aaghin sampèyan termasuk sowarghâ kabbhi. Terro maso' sowarghâ. Ongghuwâ. Terro onènga lan-jhâlânna sowarghâna rèng binè'. Lan-jhâlânna sowarghâ rèng binè' nèka para rabu mon terro maso' sowarghâ bâdâ lan-jhâlânna. Terro onènga? Jhâ' ngal-bângal ka sè lakè'. Ma' neng-neng. Halo. Ato'at ka sè lakè' jhâ' ngal-bângal. Kèmon ka sè lakè' ghi' pagghun lebur adhudhi. Malarat. Tapadâ rèng binè' nèka padâ neng sè lakè', jhâ'. Sowarghâna rèng binè' padâ neng sè lakè'. Anapa? Iyâ. Resiko. Mon pahambiyân. Adâ iyâ, ro? Terrossaghi. Ah, nyambi nyèngcèng sampè, ro. Jhâ' bânnè ngajhi, Pak. Ko' bân mana putar, Molè. Ma' lebur gila gigi, ro. Molè. Enjâ' bâ ètèna sakalè, ro, pagghun karè kastana. Mangkana ghulâ ngoca' ka nè'-binè', ghulâ serrèng neng è pidato nèka nyampayaghi. Ghulâ ngoca' ka nè'-binè', nèka mompong bâdâ YouTuber. Ghulâ ngoca' ka nè'-binè', "Sènga', engko' la bân arè bâdâ è lowar. Ko' malarat sè katemmo bân bâ'na, engko' la bân arè berhubungan dengan masyarakat. Engko' bisa jâgâ perasaanna bâ'na. Kèng bâ'na kodhu bisa ta' jâgâ tang perasaan. Ko' ta' mènta sè laèn. Ko' mon dâteng ka roma tengnga malem enga' apa bhâi, sapa'aghi. Ko' ghun mènta jârèya ka bâ'na. Sapa'aghi. Yâ, mon ta' bisa nyapa, senyum. Yâ, mon bâ'na ta' bisa kabbhi duwâ' jârèya, jangan salahkan Aa untuk cari yang lain. Jhâ' akopa', Bu', bâ'na sè èghighiri rèya. Allah, ma' lebur dâ' iyâ dinna'. Èghighiri jân pèrak. Ma' nemmo sè dâ' iyâ. Allah. Ma' cè' bhungana ghulâ. Èghighiri poko'. Allah, alhamdulillah. Dhân lanjhâng omor mbiyan, Bu'. Ambu, ijâ pas ghighir malolo ka sè, pasopan mbiyan ka sè lakè'. Coba, coba mbiyan. Mompong ghi' bâdâ rè-karèn bulân Sabân, no. Marè ta' ghun tellasan malolo sè mènta sapora. Marè bâdâ ka'-cèkka'an sapora, ra, Bu'. Mbiyan marèn molè dâri pangajiân, marè kèhot dâri morok, marèn coba mbiyan dâpa' ka compo' pas abhâsa ka sè lakè', Bu'. La, iyâ, jhâ' ghâllu. Mon nyaman terrossaghi, mon ta' nyaman, kalako tekka' ghun sakalèyan. Niyat ngabdi, Bu', niyat ngabdi, niyat nyarè lan-jhâlânna sowarghâ. Dhâddhi, mbiyan pas mator ka sè lakè', "Assalamualaikum." Sè lakè' ta' kerja, ta' noro' pangajiân. "Waalaikumsalam." Pasèra èngghi tamoy? "Bhunten, abdhina." Jhâ' sè lakè' ècapo' bridhim. Allah. Yâ, ghellâ' sè mangkadhâ aghigir, yâ, molèna temmo abhâsa. Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi nèka para rabu, kita lanjut èngghi. Dhâddhi nèka, ayo, molaè mangkèn, mompong ghi' andi' kasempadhân, torè palebur maos Qur'an. Ghu'-ghângghu'. Bhunten, ta' pas langsung sajuz, ampon. Samampuna bâ'-abâ'ân. Mon ta' mampu dhâri Al-Qur'an, kèbâ bâdâ'â jhâlân laèn kaulâ ajunan ka'dinto mon pas terro dhâddhi orèng sè salamet, karna mungkin ka abdhina ka'dinto, ngghi, abdhina ka'dinto andi' keterbatasan. Abdhina kèng jhâ' ta' bisa, bânnè kèng ta' terro maosa Al-Qur'an, abdhina ka'dinto andi' keterbatasan, ghâdhuwân keterbatasan, sè ka'dimma abdhina ka'dinto kèng jhâ' ta' bisa maos Qur'an. Bânnè abdhina ta' terro untuk maos Qur'an, abdhina kèng ta' bisa ngajhi Qur'an. Bâdâ jhâlân biyân mon ta' bisa neng ghânèka. Ponapa? Pabânnya' dzikir, ghântè dzikir, otabâ pabânnya' maos shalawat. Pabânnya' maca istighfar. Kong-langkong mangkèn para rabu, karna mangkèn ka'dinto tantona jhâman ka'dinto jhâ' dâ' bingkèng bânnè sajân saè. Tapè apa? "Ma min amin illa walladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum." Bâkto jhâman ka'dinto jhâ' dâ' bingkèng, jhâ' dâ' bingkèng bânnè sajân bhâghus, tapè bâkto jhâman ka'dinto jhâ' dâ' bingkèng, jhâ' dâ' bingkèng jhâ' rosak, bânnya'an sè marosak daripada sè mabhendher. Mangkana kaulâ cè' ontongnga enga' malem arè samangkèn ka'dinto pas bisa malebur semua, along-polong kadhi ka'dinto, èbâdâin kalabân pangajiân kadhi ka'dinto, ka'dinto para rabu, ka'dinto bânnè ghun adu'aaghi almarhum sè ampon sobung omor, ka'dinto namong paèmodhân jhughân ka kaulâ ajunan, kaulâ ajunan mompong ghi' bâdâ kasempadhân, yap-siyap ghu'-lagghu', karna kaulâ ajunan sampè' samangkèn padâ ta' èpangghi, jhâ' sampè' bilâ kaulâ ajunan ka'dinto bâdâ è odi' è alam dhunnya. Malar moghâ ghi' parèng lanjhâng omor bân Allah. Lha nèka para rabu, ma' ontong mangkèn nèka bâdâ pangajiân. Nèka bâdâ'â nèka. Ma'lè kaulâ ajunan ghu'-lagghu' ka'dinto èpapolong. Pola pas kalabân ka'dinto para rabu bâdâ pet-lampet kabhâghusân kaulâ ajunan sè ètarèma sareng Allah. Pambiyân sè alèngghi ka ka'dinto tempat, hadir ka pangajiân. Mangkana kaulâ serrèng mator, embiyan ngartè ta' ngartè mon bâdâ pangajiân, hadir. Embiyan makè ta' ngartè sakalè, ma' dhâddhi ngartè, jhâ' kadhâng embiyan marèna palèman ètanya'aghi, "Apa ollèna pangajiân ghellâ'?" Ta' tao. Embiyan ghân hadir bhâi ka'dinto, humul julasa la yasyqa bihim jalisu. Embiyan sè hadir ka'dinto marèna palèman dhâri tempat ka'dinto, ta' kèra bâdâ sè èpacalaka' bân Allah. Èpabhunga kabbhi bân Allah. Embiyan sè andi' kasossa'an, èangka' kasossa'anna bân Allah, èghântè kabhunga'an bân Allah. Ampon. Èngghi mangkèn ghi' ta' peddhâng ka kaulâ ajunan. Jhâ' rèng bhunga ka'dinto para rabu bânnè pas polana andi' rejekkè sacara materi, tapè kaulâ ajunan ka'dinto bhunga pola pas kaulâ ajunan ka'dinto ghi' èparèngè kasempadhân untuk abâ' sajân masemma' ka Allah, mabhâghus hubunganna abâ' dâ' ka Allah. Sajân taat ka Allah, ibadah sajân luar biasa. Pola ka'dinto kasempadhân kaulâ ajunan, ghân sehat bhâi ka'dinto luar biasa. Èngghi napa bhunten? Bâh, kaulâ ajunan ka'dinto sehat, larang. Larang. Apa mon enga' dhi'-bâri'in parpa'an bâdâ Covid ka'dinto? Jhâ' kaulâ bân sampèyan ngètèk, jhâ' makè sè neggu' mik ngètèk. Amalan napa sè ta' èbâca, jhâ' èbâca kabbhi. Allah. Dâ' emma'a lebbi. Sponsor. Oh, kancana èdina'aghi. Noro', Na', noro', noro'. Kaulâ mon pangajiân lebur nga' nèka nè. Wah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ghân sehat bhâi luar biasa. Èngghi napa bhunten? Apa? Terutama lakè'an. Mèyan ghân aroko' cè' sehat bhâi luar biasa, Ka'. Mon paènga' ri'-bâri' itu, jhâ' padâ ta' ngennèng nyabâ bilâ èmaskerrè. Ta' nèng nyabâ. Jhâ' makè aroko' dhâri tako' sè mokka' masker, masker sè èlobângè, Ka'. Allah. Dhâddhi sehat nèka larang. Dhâr terros èpasehat bân Allah. Dhâr terros èpasehat bân Allah. Nèka para rabu. Walaupun ka'dinto nikmat sè luar biasa ka'dinto para rabu tidak berbentuk ka'dinto secara materi, tapi ka'dinto yang harus kita syukuri. Makanya nikmat yang paling besar ka'dinto adalah dua. Satu, nikmat iman. Dua, nikmat Islam. Ghân iman bân Islam kaulâ ajunan ka'dinto ta' ècabut, ka'dinto luar biasa. Mandhâr kaulâ ajunan bilâ èdhikanè bân Allah, abhâkta iman bân Islam. Mangkana dâlem sala sèttong ratib dâri Syaikhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bhângkalan, bâdâ kalimat, "Alhamdulillahi ala ni'matil iman, alhamdulillahi ala ni'matil Islam, alhamdulillahilladzi waffaqani li hadhihi tha'ah." Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Ala ni'matil iman, atas nikmat yang diberikan oleh Allah. Nikmat yang terbesar. Apa ya itu? Nikmat iman. Dua, alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Ala ni'matil Islam, atas nikmat yang diberikan oleh Allah. Nikmat yang paling besar. Nikmat sè nomor dua, èngghi ka'dinto nikmat Islam. Nèka para rabu, ghân nèka bhâi luar biasa. Mangkana kodhu ngastètè, torè pabânnya' parnyo'onan ka Allah. Pabânnya' maos istighfar. Mon abâ' la ta' bisa neng Al-Qur'an, pabânnya' dzikir, pabânnya' maos istighfar. Pola pas èsapora kaulâ ajunan kabbhi. Atas kalakowan-kalakowan sè pernah èkalako kaulâ ajunan, mungkin kaulâ ajunan pernah khilaf, mungkin kaulâ ajunan pernah melanggar terhadap perintah Allah. Pola pas èsapora kabbhi bân Allah. Amin. Èngghi. Mon ta' bisa, sholawat. Lambâ' bâdâ sahabat mator ka Nabi Muhammad. Asmana Sayyidina Hasan bin Tsabit. Beliau mator ka Nabi Muhammad kalabân pojiyân syi'ir. Kadhi ponapa kalimatta? Sala sèttong kalimatta, "Qara'na fid duha wa la saufa yu'tika. Fasarra qulubana dzakal ata'u." Nabi, kita bersama ampon lastarè maos è dâlem surah Ad-Duha. Allah adhâbu, Allah berfirman dalam surah Ad-Duha, "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatardha." Bi' ghulâ èpaghâmpanga. Allah matabâr ka Nabi Muhammad, "He Muhammad, ayu apa sè èkaterro bân bâ'na Muhammad? Apa sè èpènta'a bân bâ'na Muhammad? Ayu Muhammad, pènta Muhammad," dhâbuna Allah. "Pangèranna bâ'na la matabâr ka bâ'na Muhammad. Apa sè èkaterro bân bâ'na, pènta Muhammad." Apa yang diminta oleh Nabi? "Fasarra qulubana dzakal ata'u," sebuah karunia yang besar yang membuat hati kami itu senang. Ponapa sè èpènta bân Nabi? Nabi sè èpènta ka Allah namong sèttong. Nabi adhâbu, "Wallahi la arda wa wahidun min ummati yadkhulun nar." "Wallahi," demi Allah, dhâbuna Nabi, "la arda, ta' ridho abdhina ka'dinto, ya Rabb, mènabi bâdâ sala sèttong dâri ommat abdhina ka'dinto, yadkhulun nar, maso' dâ' ka narakana ajunan. Sè èpènta abdhina ka'dinto namong sèttong, ya Allah, sadhâjâ ommat abdhina ka'dinto papolongaghi ghu'-lagghu' neng sowarghâna ajunan." Amin. Ka'dinto para rabu sè èpènta bân Nabi Muhammad. Kabhunga'na ommaddhâ Nabi Muhammad, kaulâ ajunan sè malolo èpènta bân Nabi Muhammad, dâ' remma kaulâ ajunan sè apolonga ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Dâ' remma kaulâ ajunan ka'dinto sè dhâddhi orèng sè salamet ghu'-lagghu' apolong neng sowarghâna Allah. Ka'dinto yang selalu diminta oleh Nabi. Sehingga Nabi sampè' adhâbu, "Syafa'ati li ahlil kabair min ummati." Tang syafa'at, tang partolongan èsadhiyâ'aghi ghu'-lagghu' tako' mè' bâdâ tang ommat sè jâ-rajâ dhusa, tako' mè' bâdâ sè ta' salamet, bi' engko' ètolonga èpasalamet. Amin. Allah. Cè' cintana Nabi Muhammad ka kaulâ ajunan. Cè' sayangnga Nabi Muhammad ka ommaddhâ, ka kaulâ ajunan. Sedangkan kaulâ ajunan sakadhâng dâlem saarè samalem loppa untuk maos shalawat ka Nabi Muhammad. Maka dâri ka'dinto ngèrèng, mon abâ' ta' bisa neng Al-Qur'an, shalawat pabânnya', dzikir pabânnya'. Sampèyan ghi' mator, "Shalawat ponapa sè saè, Kè?" Shalawat saè kabbhi. Sè ta' saè ka'dinto ghun namong sèttong, sè ta' toman maca. Mon sholawat saè kabbhi, embiyan sholawat sè jhâng-lanjhâng kasokan èyatorè. Bâdâ sholawat nariyah, bânnya' cem-macem sholawat, bâdâ sholawat badawi, tibbil qulub, bânnya' macem sholawat. Ya, mon kasokan sè dâ'-pendâ', bâdâ sallallahu ala Muhammad, sholawat Jibril, bâdâ Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka palèng pendâ'ân sholawat, pon. Bâdâ dhâbu dâlem sèttong katerangan, mon lebur maos sholawat sallallahu ala Muhammad èkatennang ka atè. Embiyan mon andi' masalah ruwet, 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 pabânnya' maca sallallahu ala Muhammad. Insyaallah bhâkal èberri' jalan keluar yang terbaik oleh Allah. Bhâkal èpamangghi jalan keluar yang terbaik oleh Allah. Sè nagi otang la bâdâ è adâ'na labâng, pabânnya' maca sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Buru la ta' bisa. La bâdâ è adâ'na labâng, tok-tok-tokan, keluar. Pabânnya'. Ya mola, ijâ rèng abâ' bânnè ngèn ta' anu, mangkana bi' ghulâ du'aaghi rejekkèna dhâri palancar kabbhi bân Allah. Dhâr ta' nyangkona otang ka na' poto. Dhâri pabhunga kabbhi bân Allah. Empa. Pabânnya' maca sallallahu ala Muhammad. Mon terro lancar rejekkè, Allahumma sholli ala Muhammad. Dhika jâ' pon neng keterangan. Dhâddhi mon terro lancar rejekkèna, Allahumma sholli ala Muhammad. Mon terro tennengnga atè, sallallahu ala Muhammad. Karè mèlè pon. Mon khusus rejekkè, Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, kèng ghun ta' langkong. Makè andi' amalan lancar rejekkè sambi alako. Jâ' pas alako jâ, Ibu. Alako. Pon. Dhâddhi dhika. Torè, dhâr bisa. Mon la abâ' ta' bisa neng Al-Qur'an, ponapa bisa neng dzikir. Mon ta' bisa neng dzikir, ponapa bisa maos sholawat. Amin. Pon. Rabu Kè Hodri. Ta' rabu. Oh, rabu. Berapa? Pon, 10 mennit aghi'. Wis padâ sajjhâm la. Mon duwèt ya, biasana setengah jam. Korang dâ' rem. Enjâ', aku bukan laki-laki murahan. Korang, korang. Coba lagghi'an, wa' lagghi'an bersabar. Pon, lanjut, ghi. Pon. Dhâddhi, nèka para rabu. Dhâddhi, nèka sè partama. Dhâddhi, orèng nèka mon terro tèngghi dârâjhât, torè pabânnya' molaè mangkèn, mon terro abâ' salamet dhâddhi orèng sè husnul khotimah, pabânnya' maos Al-Qur'an. Mon ta' bisa neng Al-Qur'an, pabânnya' adzikir otabâ maos sholawat. Pon, sè terakhir, paham, Bu? Sè nomer 2, ka'dinto para rabu, kalakowan ponapa mon ta' bisa neng ka'dinto? Bâdâ kalakowan-kalakowan laèn, bâdâ. Napa? Pabânnya' asadhâka, pasabbhâr. Dhâddhi, pabânnya' asadhâka, sabbhâr. Sadhâka, sabbhâr. SS, sadhâka, sabbhâr. Tello' S nèka, ghellâ' sholawat. Nèka nomer 2, sadhâka, sabbhâr. Anapa mon orèng sadhâka nèka ma' ka'dinto jhughân tèngghi dârâjhât? Karna orèng sadhâka ka'dinto para rabu, orèng sè lebur asadhâka ka'dinto meneladani sifat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka memberikan contoh ka kaulâ ajunan, ommat Nabi Muhammad nèka dâ' remma sè bisa nèro Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka memberikan contoh. Nabi Muhammad nèka lambâ'. Oh, ta' mangghi kadhi Nabi Muhammad, lambâ'. Ini lagi, ini lagi. Nèka Nabi Muhammad. Mangkana orèng-orèng salafun shalih dhimèn para rabu, ka'dinto bilâ bâdâ orèng ta-mènta èkabhunga jâ. Adhâbu, "Alhamdulillah, ya Allah, bâ'na ajunan èkèrèmè orèng-orèng ajunan." Kanto, kanto, kanto. Pola lèbât wasilah ka'dinto, ya Allah, abdhina ghu'-lagghu' dhâddhi orèng sè salamet. Kanto, Pak, mènta napa sampèyan? Nèka, nèka, nèka. Nèka mon rèng lambâ', nèka, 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 nèka. Nèka samampuna ghulâ ghi, sampèyan mon korang abâli polè. Sopan. Mon mangkèn pasang tirai terlebih dahulu. Pasang jarak terlebih dahulu. Orèng ghi' ta' ca'-ngoca', ghulâ bân sampèyan la andi' jawaban kadhâ'. Ta' langkong sobung orèngnga. Bhender? Ma' dhâddhi ka manossa, jhâ' makè kocèng mon dâteng malolo èbâddhâi nessagghâ. Allah, ya Allah. Torè, molaè mangkèn. Ghulâ matora, Pak, Bu, sedekah ka'dinto para rabu jangan hanya dipersempit dalam urusan materi. Bânnè ghun obâng malolo. Sedekah ka'dinto acem-macem. Sampèyan mon ta' mampu dalam segi materi, sampèyan bisa sedekah lèbât dhâ'ârân. Napa sè dhâddhi kabhunga'an ka orèng laèn nèka sodaqoh. Tenaga, long-nolongin. Enga' empèyan mangkèn nèka hadir ka ka'dinto tempat. Mabhunga ka tuan rumah, dhâri pabhunga kabbhi bân Allah. Napa pan, Pak? Jhâ' ghi' obâ polè. Apa bhâi dhântè' sajhâm satengnga? Bhunten. Istirahat. Wah, pidato tèga 2 jam satengnga. Ayo. Nanti acara. Wah, dinah mo-temmo marè. Ter dhuli rabu beliau ter ghi' lanjhâng omor, èpasèrèng sehat bân Allah. Beliau ghi' ngessè'è saronggi. Jadi, bâ' ghi' pinda marè. Jhâ' kamma'an, biya. Wah, lanjut ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâpa' dâmma lè jhâ' bâ' Faik rèya, kah. Adâ bân mantan anyar lo kadhung maso' ka kamar, bâ' ghi' bâdâ tamoy tok, tok, tok. Sè nganteng polè, sè malara. Dâpa' dâmma. Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kaulâ bân empèyan kadhâng orèng ghi' ta' dâteng, ka'dinto masang tira, ampon. Masang tira, ta' tangkong bânnè tuan rumah. Torè, sedekah nèka dalam bentuk apapun yang menjadi kebahagiaan pada orang lain itu sedekah. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu bahwa orèng asennyom ka'dinto termasuk sedekah. Anapa? Karena orèng mon asennyom, tapangghi bân orèng laèn kan mabhunga ka orèng. Èngghi napa bhunten? Sala sèttong conto, kaulâ bân empèyan makè atanya kabhâr, mon pas ngo'-morongo' kan padâ sossa. Atanya kabhâr kè pas ngo'-morongo'. Bhâghus mon bhâghus atanya kabhâr. Kè mon pas ngo'-morongo'. Allah. Padâ bârâs. Bobo. Ma' cora' kèng nokona. Coba kaulâ bân empèyan, mon tapangghi bân orèng sennyom. Padâ saèyan. Ka'dinto sè dhâddhi kabhunga'an ka orèng. Orèng mon lebur mabhunga ka orèng, ta' osa mènta, ta' kèra èotangè bân Allah. Bhâkal èpabhunga bân Allah. Amin. Jhâ' orèng nèka mon asadhâka, kaulâ bân empèyan nèka lalambâ' pon onèng pon, bahwa orèng nèka mon lebur asadhâka èghântè'è bân Allah. Jhân bânnya', jhân bânnya', jhân bânnya', jhân bânnya'. Mangkana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Ètambâi, ètambâi, ètambâi. Kèng kaulâ bân empèyan kadhâng ta' yakin ka abâ' dhibi'. Èngghi napa bhunten? Èberri'na conto, kaulâ bân empèyan nèka bânnè kèng ta' lambâ'. Lambâ' kabbhi nèka tadâ' sè jerrè. Jhâ' kaulâ bân empèyan mon dâlem atè ngennes, mon pas bâdâ orèng ngoladhin ka orèng, ngennes kadhâng. "Ya Allah, alhamdulillah abâ' èparèngè kalebbiyân bân ajunan, ya Allah. Abdhina padâ terro nolonga." Mon atè terro, kaulâ bân empèyan mon urusan dalil sadhâka lambâ' onèng pon. Bahwa èghântè'è jhân bânnya', jhân bânnya'. Kèng kadhâng abâ' ta' yakin ka abâ' dhibi'. Neggu'. Dhâbuna kèyaè bâri' malem mon asadhâka ètambâi jhân bânnya', jhân bânnya', jhân bânnya'. Kèng kadhâng pas abâ' pas dâteng pèkkèran laèn. La yakin, mon, pas kadhâng dâteng ka pèkkèran laèn. Iyâ, mon èghântè'è. Mon ta' èghântè'è. Iyâ, mon kèyaè sè adhâbu bâri' bâdâ onjhângan. Mon engko'. Iyâ, mon iyâ, mon enjâ'. Terros keluar masuk, keluar masuk. Dibudin burung, makè asadhâka pas ngala' sè palèng kènè'. Èngghi napa bhunten? Tinggal makè kènè' ma' yâ torè, sè penting mabhunga ka orèng. Pola orèng ka'dinto-ka'dinto para rabu èpabhunga bân kaulâ ajunan, pas adu'a ka'dimma du'an ka'dinto para rabu sampè' tembus ka langngè' sè kapèng pètto'. Anapa? Karna kaulâ ajunan ka'dinto parappa'na norongè orèng sè ka'dimma orèng ka'dinto parappa'na cè' bhutona ka bântona kaulâ ajunan. Polè, long-tolong. Mangkana dhâri pamampu kabbhi bân Allah, rejekkèna dhâri palancar kabbhi, usahana empèyan dhâri palancar kabbhi bân Allah. Tinggal makè nèng sakonè', kaulâ bân empèyan jangan pernah minder kepada nominal. Èngghi mon orèng mampu, asadhâka 1 juta tadâ' na'-karèna'na. Kaulâ bân empèyan kadhâng terro asadhâka 5.000, terro asadhâka 10.000, kèng kadhâng kaulâ bân empèyan todus, tako' sakonè' ghâllu. Kèng bâdâ sè lebbi sara, bâ' bânnya' ghâllu, yâ. Wan nèka ta' kèra. Yâ, rèng lakè' nèka cara berpikirnya beda dengan rèng binè'. Rèng lakè' nèka instan. Instan. Kaulâ bân empèyan nèka instan. Coba, rèng lakè' nèka bilâ marè, marè. Bângo-bângèn, pas ngoca' ghân bârâmpa arghâna, 46.500. Ta' kèra majâr 46.500 pas, pagghun majâr èkeddhân mènta soso. Anapa? Ta' endâ' berrâ', ta' endâ' ribet. Kèng mon binè'an, ghân bârâmpa arghâna? 46.500. Aro ghi' nyarè, dong. 20-na laèn. Mon bâdâ sapolowan laèn. Mon parlo, mon ghi' bâdâ 2.000, na 2.000-an. Bâdâ 500, èsarè ka dâlem, ro. Mon bâdâ 500, pabâli. Nèka rèng binè'. Mangkana ta' dhuli marè molaè ghellâ', korang, korang. Rèng binè'. Mon lakè'an bhunten instan. Mangkana bhunten. Tinggal, ayo, jangan pernah minder kepada nominal. Tinggal makè nèng sakonè', ka'dinto manfaat luar biasa. Ya, kor jhâ' nèng sakonè' ghâllu. Mon 500 kan sara ghâllu. 500 nèka èlang ta' èkasossa, nemmo ta' èkabhunga. Èngghi napa bhunten? Kadhâng kaulâ nèser bâdâ amal neng pènggir jhâlân. Dâri cè' ikhlassa sè ngomommaghi ka'dissa' para rabu, jhâ' 500 èdu'aaghi sowarghâ, Ka'. Paham, to? Mator sakalangkong mobil sè dâri bârâ' ghi' buru, sarombongan mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Amin. 500, orèngnga tadâ' pèssèna ta' ètemmo, Ka'. Èsarè ro dâ' emma. Sowarghâ, Ka'. Asli. Pas nyombang ka masjid, abâbân masjid ghu'-lagghu'. Masjid akan menjadi kendaraan ke swarga. Jhâ' kèng jhâ' mènta pa imam. Apolong bân 500 neng tek-ontek, rowa. Bun patu. Salamet ontong, ta' salamet ghâggâr. Ta' nemmo paneggu'. Tek-ontek. 500. Mangkana, ayo, pabânnya' dhâr èparèngana mampu abâ' untuk mabhunga ka orèng laèn. Bi'an mangkana bi' kaulâ du'aaghi dhâr soghi kabbhi. Jhân soghi ta' ollè, kè. Soghi nèka para rabu yang torè. Sè ta' ollè nèka sèttong, hubbud dunya, cinta terhadap dunia. Atèna nèka ta' aghumentong ka dhunnya, aghumentong ka dhunnya. Abâ' makè soghi. Dhâbuna Sayyidina Ali, "Qiwamid dunya bi arba'ah." Pang-pangnga dhunnya nèka bâdâ empa'. Dhunnya nèka mon terro ta' rabu bâdâ empa'. Sala sèttong pang-pangnga dhunnya napa? Orèng soghi sè lambâ' ka parjuwangan. Orèng soghi sè lambâ'. Bân bi'an mon lambâ' ka soghina, èghâbây sadhâka, terutama untuk perjuangan. Ya ator. Dhâr soghi kabbhi, bi'an. Kèng tako' mon pas èdu'aaghi, pas dhâddhi ongghu, pas kaloppaè. Heeh. Mon jhân sè amin, amin. Ila soghi ongghu, pas tadâ' apa. Allah, dhâr mampu kabbhi. Dhâr lambâ' kabbhi, dhâr lambâ', lambâ', lambâ'. Pon. Pon. Nèka, sè terakhir, ka'dinto para rabu, ètambâ'âna polè. La bâdâ to'-koto' ghi' buru wala. Jhâ' ghulâ padâ bân mayyit. Tamoy nèka padâ bân mayyit napa can tuan rumah. Ghi mon abit ghâllu pagghun torona. Bârâmpa. Mayu, tambâ'âna polè. Sabbhâr. Mayu, sabbhâr. Anapa ma' sabbhâr? Karna orèng sabbhâr nèka para rabu sampè' èsebbhut khusus dâlem Al-Qur'an. "Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbaddar." Salamet bâ'ân kabbhi, salamet bâ'ân kabbhi. Karna bâ'ân molaè ghi' è alam dhunnya bâ'ân sabbhâr. Lala so' maso' ka sowarghâ, so' maso' ka sowarghâ. Allah. Mandhâr kaulâ ajunan ghu'-lagghu' apolong neng sowarghâna Allah. Dhâr ta' èdhikana bân Allah kecuali kèng bâdâ jaminan husnul khatimah. Dhâr ta' èdhikana bân Allah kecuali kèng nyambi iman bân Islam. Torè angka' ghâllu astana. Kita abdhina yakin ka'dinto bânnya' orèng-orèng sè paraddhu ka Allah. Maos tello kalè, malar moghâ du'a malem arè samangkèn ka'dinto dhâr ètarèma'a bân Allah. Amin. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha. Allah, Allah, Allah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sakalèan aghi' bâ khusyuk. Ya Allah biha. Bângen, bângaseppo, bângaseppona sè ampon sobung omor, mènta'aghi sapora ka Allah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha. Sadhâjâ sè hadir, ya Allah, husnul khatimah, ya Allah, husnul khatimah, ya Allah. Bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Amin. Malar moghâ sadhâjâ sè hadir, malar moghâ èparèngana husnul khatimah. Lah nèka para rabu. Pon, lanjut èngghi. Pon, lanjut. Dhika, ayo sabbhâr, sabbhâr. Tèngghi dârâjhât orèng-orèng sabbhâr nèka. Tèngghi dârâjhât. Pangkaddhâ tèngghi. Tarfa'ul 'abda ila a'lad darajat, bhâkal èangka' bân Allah dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Kaulâ andi' carèta sebagai penutup. Pernah mèreng carèta dhâri rèng seppo, senior. Karna è compo' nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ sè seppowan, bâdâ sè ngodâ'ân. Kaulâ pernah mèreng carèta dhâri beliau bahwa dhimèn bâdâ sala sèttong santrèna Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Santrè ka'dinto para rabu sabbhâr. Beliau ka'dinto, santrè ka'dinto, tokang jâgâna tètè'na sandhâlla Syaikhona Khalil. Tokang jâgâna tètè'na Syaikhona Khalil, sandhâlla Syaikhona Khalil. Tètèyan sandhâlla Syaikhona Khalil. Santrè ka'dinto cè' sabbhâr. Padahal keterbatasan santrè ka'dinto para rabu, ta' onèng pa-ponapa sakalè. Budhu cè' budhu. Tapè beliau ta'dhim ka ghuru luar biasa. Sabbhâr, tokang jâgâna tètèyan. Sèttong bâkto, santrè ka'dinto èyèttes bân Syaikhona Khalil. "Cong, ka'dinto. Ko' ollè mènta tolong ka bâ'na?" "Èngghi." "Yâ, juwâllaghi ka pasar." "Ponapa ka'dinto?" "Pancilân." "Rèng 10, Cong." "Èngghi." "Iyâ la, Na'. Mon pancilân 10 rè marèn paju sèttong karè bârâmpa, Na'?" "Korang parèksa abdhina." "Boh, ta' tao tong-bitongan bâ'na, bhunten." "Mon paju sèttong karè sanga'." "Èngghi." Dhâri sakèng ngastètèna ajâgâ ka tèngka, ajâgâ ka tatakrama, ajâgâ ka kataatan ka ghuru, berangkat ka pasar, ka'dinto para rabu neng è pasar, ka'dinto selama perjalanan ka pasar, sè èamallaghi bu-dhâbuna Syaikhona Khalil. Dhâri tako'en loppaè. Karna ka'dinto èpakon ghuru. Molaè berangkat sampè' dâpa' ka pasar, dâ' polè sè èamallaghi. Pancilân 10, paju sèttong karè sanga'. Pancilân 10, paju sèttong karè sanga'. Dhâri ajâgâna, karna orèng ka'dinto, santrè ka'dinto keterbatasan, jhât la karna ta' mampu ongghu, ta' onèng napa sakalè. Pon, singkat cerita, ma'lè ta' terlalu malem. Oh, iyâ. Akhèrra, sèttong bâkto Syaikhona Khalil ka'dinto mèyos alaksana'aghi ibadah haji. Pas santrè ka'dinto sè kon-pakon ghellâ' pas mator. Cabis pamator. Apa, Na'? Ajunan berangkat mèyosa haji. Iyâ. Kadhi ponapa ka'dinto? Abâdâ remma. Abdhina kèra pèkkèran ka ajunan. Apa sè èpèkkèr bân bâ'na? Ajunan kan biyasana abdhina sè ajâgâ tètè'na. Abdhina sè ajâgâ sandhâlla. Kadhi ponapa mon ajunan mèyos ka bârâ', ajunan mèyos ka Mekkah, pas ajunan alaksana'aghi ibadah haji, pas tadâ' abdhina. Mon pas èlang sandhâlla ajunan, pasèra sè ajâgâ? Yâ terros, bâ'na terro dâ' remma. Noro'a abdhina. Bo, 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 bo. Èrè kan tadâ' biayana rèng haji. Enjâ' dina, èlang la èlang. Pon, singkat-singkat pamator, Syaikhona berangkat. Berangkat ka Mekkah, alaksana'aghi ibadah haji. Santrè ka'dinto para rabu sè cè' sabbhârâ, sè cè' ngabdhina ka ghuru ka'dinto, sè cè' èstona ka Syaikhona Khalil, pas nangès. Nangès ta' ambu sakalè, nangès terros, nangès, nangès. Dhâri kapèkkèran tako' tètè'na Syaikhona Khalil, otabâ sandhâlla Syaikhona Khalil èlang. Ka'dinto dhâri sakèng ta'dhimma ka ghuru. Pas bâdâ kancana dâteng. Arapa ma' nangès, bân? Ko' kèra pèkkèran ka Syaikhona. Arapa? Sandhâlla tako' èlang kan biyasana engko' sè ajâgâ, tètè'na tako' èlang kan biyasana engko' sè ajâgâ. Iyâ, toh, No? Iyâ, ko' pangaran noro', ayo. Bâh, bâ'na ta' pernah èberri' mal-amalan bân Syaikhona Khalil? Pernah ko' pernah, pernah èberri' amalan. Coba jârèya bâca bân pajhât yakin bân. Pola pas mandhi. Iyâ, jhâ' rèng-orèng la kan la dâ' emma'na, sè duhuna la ta' onèng napa sakalè, èco-koco la mangkat entar ka masjid. Ta' rèng pas toju' asèlla, sè èbâca napa? Ghânèka. Bismillahirrahmanirrahim. Panjilan 10 paju 1 karè 9. Panjilan 10 paju 1 karè 9. Yakin maddem panjilan 10 paju 1 karè 9. Mella' nèka para rabu pas dâpa' ka Mekkah. Allah. Pas tapangghi bân Syaikhona Khalil, pas ètèngghâ bân Syaikhona Khalil. Bâh, ma' bâdâ dinna', bâh. Èngghi. Mayu-mayu roko' ghâllu atowaf. Atowaf, atowaf, atowaf. Marè atowaf, pas èpakon. La, la, bhâjâng, bhâjâng. Salat, salastarèna atowaf, bhâjâng ghâllu, bhâjâng, bhâjâng. Pas bhâjâng, marè bhâjâng, marè bhâjâng. Pas èparèksanè bân Syaikhona Khalil. Ma' dâpa' dinna', bâh. Èngghi kapèkkèran ka ajunan, tako' tadâ' sè ajâgâ tètè'na ajunan, sandhâlla ajunan. Apa? Ma' pas bisa dâpa' dinna', bân? Èngghi kapèkkèran. Nompa' apa, bân? Bhunten ta' pa' nompa'. Lho, terros sè dâpa' dinna'? Ngamallaghi mal-amalan sè èparèngana ajunan. Pernah aberri' amalan apa kok, bân? Pernah ajunan adhâbu dhimèn panjilan 10 paju 1 karè 9. Apa? Jârèya sè èamallaghi bâ'na? Èngghi. Allah. Akhèrra para rabu, bân Syaikhona Khalil. Maddem, maddem, maddem. Maddem. Pas bâli bân ka weddhu. Bâca jârèya. Bismillahirrahmanirrahim. Panjilan 10 paju 1 karè 9. Mella' dâpa' pas ka weddhu. Allah. Nèka para rabu, mon Allah kadhung ngangkat dârâjhâddhâ kabulâna Allah. Orèng-orèng sè sabbhâr. Coba empèyan amallaghi marèn palèman. Bhunten, oh, bâ jârèya. Mumpung malem Jum'at, maddem mella' ta' pa'-dâpa', Pak. Ta' ètemmo jhâ' dâpa' dâmma. Allah, nèka para rabu. Allah, nèka mon orèng-orèng paraddhu ka Allah. Malar moghâ kaulâ ajunan jhughân saka'dinto. Sadhâjâ sè hadir dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ta' èdhikana bân Allah kecuali kèng bâdâ jaminan husnul khatimah. Bângaseppona sè ampon sobung omor, malar moghâ sadhâjâna èsapora dhusana bân Allah. Kong-langkong almarhum Bapak Abdurrahim, ka'dinto malar moghâ èsapora dhusana bân Allah. Èpatèngghi dârâjhâddhâ bân Allah. Bân malar moghâ kobhunna astana malar moghâ dhâddhi raudhah min riyadil jannah, kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Kaulâ ajunan, na' poto kaulâ ajunan, malar moghâ barokana pangajiân, malar moghâ dhâddhiyâ na' poto sè shalihin was shalihat, dhâddhiyâ na' poto sè mabhunga ka atè, dhâddhiyâ na' poto sè macellep ka atè, bân kaulâ ajunan sadhâjâ malar moghâ bânnè ghun akompola è dhunnya, tapè malar moghâ ghu'-lagghu' padâ dhâddhi orèng sè salamet neng akhèrat, apolong neng sowarghâna Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ka'dinto Kè Hodri ampon rabu, abdhina nyo'on èdhi awalan, ajunan neng. Sènga' pamarè. La, jârèya, ta' la manjheng, toju' ghâllu, toju' ngajhi pamarè. Mon ta' dâgâ du'a, man-èman ka barokana. Èngghi, pon, saka'dinto, dâri abdhina malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat, korang bân lebbina nyo'ona pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.